Það er ekki bara, ó, þú getur dripplað í gegn klúfið eitthvað svoleiðis. Það er að reyna að gera þig bara valdeflaði. Ég byrjaði körfubolta út af því að ég var dálítið lítil í mér. Enginn tók eftir mér þannig, en ég þarf skilur að láta heyri mér, taka plást og bara badass. Þetta var svolítið meira alvöru heldur en bara einhverjar íþróttaæfingar. Hvað er að gerast? Komdu ofar! Þú sér hvað er í gangi og hlýtur að koma upp. Fáum okkur bleikan uppbytunargalla og tökum svo það gæja í bakari. Flott og ekki stutt. Hvernig kemur í veg fyrir að bolta þessi stuttur? Pabbi var alltaf að segja að það snýst ekki alltaf körfubolta. Skipti bara máli hvað ég tók úr körfunni. Af hverju geta ekki bara svarað okkur og gefið okkur alvöru rök fyrir því? Af hverju getum ekki keft á móti strákum? Allt í einu erum við bara komin í svakalega kvennaréttindabaráttu. Að spila körfubolta fyrir okkur er svo miklu meira en að vinna titla.